Ang sunay ka. Pula no kaboni phajing de hamza mung yaparo belai kha kupurni hamjak mung susu amani dingra sempai bari kaimani kumari sobai pula no ang thana nai tongo Mumbai o Didi National ang oro Indian biggest folk singing reality TV show on Didi National ang participate kanya Tripura nangi represent kanya oro duita audition round payoi anu aro Mumbai ringkha ingke ang tabuk thangnai o Tripura hani bosangoi ang saitoknai tei nai tongnai khapangni lukrokno ba ani kok kase kasarmung norok obahkena anu subai tongdi nongni subaso ang asaki mano obon bagin yang tini asukra soguyo sini khorang Mumbai te pisar jaktung sini jaduni sapung obrongno te yang thana nai tongta tabuk folk obono Bharat Sadinungmani pore mona poila India biggest folk song reality TV show na nai tongo tangka aro jaja songnai sini Bharat hakotoni belake Bollywood munganang rosapna kreng sini kelas khelji borok aro ongnai nongti rasamnai de kok bak bajar rasamnai naki ang jadu kolja boy sini kokbanyo sabo sini je jadu kolja tongmani ambanyo sabo ngai or audition ni forba haino je kaisa primary audition baita kaisa je durdarshan audition mani abono borok obono nayo je Bharat hakotoni tabuk je oi tongnai rok sini hukumurok no gobang ma bo hayabono rutugui taisa borok research khainani karinani oboni bisingti khlaio bahengno saimia tabuk ang mega audition ni bagi thangnai borok ano ringkha aro hingkai busuk jora agogaiman abo ang to saitongnai no abono ani kaisa koimung norok oma haikena ano phandei tongjad ani koimung khorok sukti khati Tripura to abo joto Bharat borsho 70 abo kaisa state ni keni khai borok selection khaika audition no khorok ni ang maite kaisa tongo Roma Kormokar Bishal Gorni bobo ang baksa thangnai tabuk Mumbai sini tinin sini suang nai ta tinin suang nai tini borok sungno phunga sokpa dehman cinto sung tren bai thangbo kabar kheli asakai jora kisa ka sairka haini bagi sing plaj thana manai ka ingke tini to sung laksini khana rong sirman haima tong sung to sahorka ingke borok sawo aro to sungnani sakang kobang ma sungno practice khaidina yam hairka Mumbai ang Mumbai